Un cercueil au milieu de la scène entouré de bouteilles d'alcool vides. Un homme joue du xylophone avec dans ses mains 2 cuillères noircies. Musique orgue d'église. Une télé ou un grand écran diffuse des images troubles. Des amplis et des guitares électriques sont disposés un peu partout sur la scène. De chaque côté de la scène, des grillages sur lesquels les comédiens peuvent grimper. Le couvercle du cercueil saute, un homme sort du cercueil, une bouteille de whisky à la main. Jack Cardwell. Salut, je suis Jack Cardwell. Un mec mort il y a maintenant une trentaine d'années. Rockstar, c'est comme ça qu'on appelait à l'époque des gars comme moi. Des mecs censés apporter quelque chose de sincère, de pas trafiquer, des gars qui cherchaient à exprimer un trop-plein de conscience par des textes, des paroles, des chansons aussitôt traduites en fric. Normal qu'on crève avant l'heure. Je reviens du royaume des morts, j'y ai vu des choses étonnantes, car j'ai vu Jules César, Hitler et Napoléon se battre pour une petite balle qui à leurs yeux symbolisait notre monde fou. On nous a envoyé Michel-Ange pour nous faire comprendre les choses par la peinture, la sculpture, on n'a rien compris. On nous a envoyé Mozart pour nous faire comprendre les choses par la musique, on n'a rien compris. On nous a envoyé Rimbaud pour nous faire comprendre les choses par la poésie, on n'a rien compris. Et moi, on m'a envoyé pourquoi ? Issu de la fusion d'un spermatozoïde et d'une ovule, on a voulu me faire croire que j'étais un nouveau messie venu apporter la bonne parole. Ouais, j'aurais dû commencer par travailler vraiment, par écrire de bonnes chansons avant de me prendre la tête et de jouer les stars. Dans ce monde où notre sensibilité fait notre génie, un véritable artiste doit passer plus de temps à chercher à se protéger qu'à créer. Et allez, une petite chanson. Et allez, un coup de whisky. Et allez, je te sors un disque. Un tas de pognon, des filles à la pelle, des kilomètres de lignes de cocaïne, et des concerts, des concerts à n'en plus finir, des tonnerres d'applaudissements, une salle qui s'éteint, une limousine qui nous ramène à un hôtel grand luxe. La scène s'éteint, musique orgue. Un journaliste arrive et s'assoit sur le rebord du cercueil. Le journaliste. Alors la mort, c'est comment ? Jack Cardwell. Arrête de respirer et tu verras. Le journaliste. Ah bon, parce qu'il y a quelque chose à voir ? Jack Cardwell. C'est quoi la mort ? 5 minutes après, on n'y pense même plus. Le journalisme, l'amour ? Jack Cardwell. Cherche personne pour relation sexuelle et plus si affinité. Le journaliste. Est-ce que tu as vu Dieu ? Jack Cardwell. Oui, Eros, le dieu de l'érotisme. Le journaliste. La drogue ? Jack Cardwell. Une illusion qui vous fait croire que vous pouvez voler dans les airs et qui finalement fait en sorte que vous n'arrivez plus à lasser vos chaussures tellement vous êtes à côté de vos pompes. Le journaliste. Avec toutes ces tournées incessantes, tu as dû côtoyer la folie, non ? Jack Cardwell. Quels sont les critères qui définissent si une personne est dingue ou saine d'esprit ? Si tu rapportes assez d'argent, peu importe si tu es fou ou non. Nous n'avons que nous-mêmes pour juger les autres, et comme ce nous-mêmes n'est pas une référence, nous sommes tous tarés. L'essentiel, c'est de donner une apparence de normalité. Tiens, j'ai quelque chose là-dedans, sur ce que je viens de dire. Il sort une feuille du cercueil. Une chose dans ta tête, c'est tout ce que tu sais. Tout le reste, tu ne sais ce que c'est. Une chose qui juge ce qu'il y a autour, une chose qui s'insurge contre la nuit et le jour. Quelque chose dans ta tête, tu l'appelles une pensée, serait-ce moins bête de la négliger ? Une chose dans ta tête pour le bien et le mal, qui s'entête à un jeu infernal. Quelque chose dans ta tête que tu ne vois pas, mais qui te répète que cette chose est toi. Et je m'étonne d'être encore en vie, après toutes les envies, qui m'ordonnent de la massacrer, cette chose dans ma tête, de la piétiner, cette chose dans ma tête. Une chose dans ta tête qui juge tout le reste, et un tout le reste avec quelque chose dans sa tête qui juge ta tête.